Yá Allah ye rahámot goijjé Rohingya bái boin loi, bout kessú manúic loi dola ói faillám, suke dekílam. Te Bangladecót Rohingyar kemot ki soledde, governmente ki goredde, Rohingyar ziín zalem edde dhahet asé, ítara ki goredde, ar pablike ki goredde, ar Bangladecór mazé ziín moksammo asé, iíne ki goredde, ar iín hon hon zagat de. Cótomma de 50% foijjonto mani sini edde dekí ailám. Toi alhamdulillah, onorar duale zaga borabor foóñsi deilam. Toi alhamdulillah, bidecót Bangladec baade oinno beruni mullukor mazé asé de Rohingya báiyain, itarar ekkán, onorar ekkán hotá hoitó mone hoór. Hotágan ki buli hoilé mocuwara ar. Bangladecór kemor mazé ze hoddúr refuji asé, refuji iínolla tuáñra fetthur de yián bicí ekkán golti, boro dhoóñr ekkán golti. Bicí dhoóñr ekkán golti mane añáttu ekkán wakiya monot foittí. Bari gorí wakiyagan hoi age. Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor zomanar mazé koume Samud de hín bicí boro boro koum. Musolman edde kafer ze tarikor mazé jihador elan óiye, elanor mazé híyai giyé. Musolman hom lockor, kafer bec lockor accíl. Musolman hom lockor ónor etobare yó musolman zita accíl. Te kafer ekkán mocuwara goijjé, kafer ekkán buddí óiye, ki buli hoilé buddí. Musolmanor mani komandar ókkolor bútore kaferor hodún cúndor cúndor maiyafuain golai di. Cúndor cúndor maiyafuain hodún zettór mazé golai diyé, te musolman ziti uçé de thaimor mazé hoñçi zargói. Hénottor mazé Allar nobi Hozorot Musa alaihissalatu wassalam Allar hañsé foriyad gora cúru diyé. E Musa, Allaye hoódde, ó Musa, tor koumor bútore, tor loskoror bútore, tor musolmanor bútore, tor komandar ókkolor bútore hode hórafi cúru óiye, gunáye kobira cúru óiye. Toi tor koumore tui talac gorí sa. Tor koume musolmane mani zena gora cúru goijjé. Te hénottor mazé zettó Musa alaihissalatu wassalame Allah tabarak wa taalattú juab faiyé, Musa alaihissalatu wassalame talac gorí saádde. Musa alaihissalatu wassalamor uggwá komandar cúndor uggwá kaferor maiyafua loi ham bistor gorédde lat faiyé. Te yíantu dóri mani koum gunár mazé, zenar mazé, zettór mazé bótti óiye musolman, toi koum mani góta cúru goijjé. Ehóno Bangladecór kemor, refujir kemor mazé mamela híba ek lombor mazé. Zeddúggun Ruáingga maiyafuain NGO mazé ham gorér. Ziín niki cúndor cúndor asé maiyafuain híinoré bicí bára házainna ítarar ekkán elan de. Mani, aiyédde hailla cúkkurbaré tuáñra Koksabazar training or mazé za foribó. Training or mazé házir ówa foribó. Ín beci bare házoinna loi giyé. Beci bare házoinna training or mazé loi giyé. Cúkkurbaror rait training ere óiye, Koksabazaror mazé training óiye. Ín NGO ókkolor ofisar ókkol. Buzón né? E training ot loi za foribó hoiyé, training ot za foribó hoi giyé de maiyafuain híinore raitor eddúr sodor ókkolore beci bála, ere gak thík goijjé asé ítarattú. Gak thík gorí baade, tarfor rati hotelor mazé gún niyé, alga morotfuain loi, binna fozoror mazé, tarfor 10-11 baze, 500-500 Bangla tiañ dóri, dóra di, górot duñrai di, gari bára goille. Te Rohingya refugir bútore endilla zena am ói giyé. Yián hane fúni baade, mani biccác no gorí baade, nize mani suke no dekí diriya. Mani fusár asár goillám de, zikác goillám de, héntu failam de, yián eddur hóbor. Rohingya maiyafuaindóre training ot ana forer en hoi, training ot za forer, Koksabazar en hoi, ere besa kina gore, besa kina gori baade, ei maiyafuain ínore binna óile 200-500 tiar dóre dóra di, górot duñrai di fele. Tóile ze duggún mani self defense goríbo gorók, ARSAr bái ende, ínor modot zodi héçe za, ínor dua zodi héçe za, toi muúmikká kamiyab óibo de nái, kiyá ín zenakur, ín zenakur maiyafuain edde morotfuain de. Toi ín hontú aiyér en hoilé nizor maa bafe NGO r mazé hamot gólai di. Nizor bái boine NGO r mazé ham gorí diyan kúci óiye, kúci hontú aiyér. Somingga, Thankingga, Salaingga, Lezaiya, Farbinni, itarar ekká mor message san onora foóñsai diba de yián acá gorí. Toi wada gorá baiddo no báiyain, saiya abar request gorí. Itará hodin kemor bútore hodin, dui sair fañs kelas, só kelas foijjé de endilla endilla hodin fuain manúic itarare lalsi dahái, heres dahái ena tarar fokki gorí félai. Ítarare kessú kessú tiañ dóra de. Dui sair 10,000, 5,000 endilla zará ze dud di faijje dud dóra de. Te ítarare ar bar dusra ekkán ki dahaiye, third country mazé mani loi zaiyum mui, tuáñrare third country mazé loi zaiyum mui, yián hoi acá ekkán di. Ek lombor yiánor acá loi ítarar fisé fisé gúrer diya. Ó báiyain, Allar kosom gorí hoiddé, honó din e Thanki, Semingga, Salaingga, Lezaiya, Farbini, íne honó din tuáñrare dusra country mazé loi zai faribó de yián 100 mazé 100% biccác goró goi, zedin Allar hókum ó, hedin Allaye loi zai faribó de. Tarár hókume tuáñrare loi zai no faribo. Buzón né? Te ar iíne organization, organization gorí gorí hoto din, hoto kisímma, hoto bosór, hoto mac goijjé. E hoiyé de manúic iínor bútore honó din uggúa maincé, honó decór parliamentor mazé, UN or parliamentot bad do, ICC r parliamentot bad do, ICJ r parliamentot bad do, Amerikar parliamentot bad do, OIC r parliamentot bad do. Ze zeçé táikke hé decór honó parliamentor mazé honó uggúa Rohingyar history, Rohingyar culture ore buzáiye de héndilla uggúa message tesis diyé de, ze ze decót táke hé decór héndilla suke deikká teikká no, hane fúinna tuinna no. Aññí to no fúni, aññí suke no dekí, no fúni. Te híin bóle Rohingyar leader. Ó, eçé bidec asé de, eçé bútore Daktor Anuar sábor zi Ma Wai Wai no hoó de maiyafua íba dui tin mattó parliamentor mazé íbaye Rohingyar culture ín boyan diyé de nize baze suke hóboror mazé dekí. E bekaror din, bekaror din, State Department or ham soler, State Department or ham soler gorí gorí Rohingyare hé hotá abas íba di buz diyé na duniyattú giyé. Honó din Amerikar parliamentor mazé, honó ekkán Amerikar honó departmentor parliamentor mazé uçíyane Rohingyar culture boyan di faijjé de asé né? Nái. Hár Bangladecor refugee kempottú uggúa fua aiccé. Bangladecor refugee kempottú fua íba aiccé keéngorí Amerikar mazé, Washingtonor mazé. Híte Google or mazé góli university r mazé dorhás goijjé. 50 diyan decór university r mazé te dorhás goijjé. Honó ekkán dece ítare document nái de hé surotor uore kobul no goré. Amerikar Washington DC r department e toi tare ki goijjé, tor attuatta ki asé bo? Tor attuatta ki asé? Hé, fusár goijjé, tui hon decótta, tui ki koum, tui ar attuatta ki? Hítar attuatta UN or card deháiye Bangladecor, te Rohingya koum. Te híte fonná foijjé de yíanor certificate deháiye, mani boila mek hoó de. Borma hotá loi óile boila mek hoó de. Mani 10 class ong óile ekkán ziyán habos de, yíanoré hoó de boila mek. Mogor boila mek original hotá óile college fori fade íbaré hoó de boila mek. Te alhamdulillah, zendilla óibo. Fuaye buzá dinne, fuaye hoi dinne, fuaye mani tai cók gorí zainne de hé surotor uore fuar UN or card loi tare Amerikar government e loi aiccé. Ehón bortomane Washington DC r mazé university r mazé fonná forer. Híte aái mattor ítar iskulor mazé uggúa parliament meeting óiye de. Hé, ítar iskulor mazé meeting óiye de, híbar mazé te request gorí, te sual gorí, íte uggúa time loiye, time tare diye. Iskulor parliament íbar mazé time diye de, ere íte Rohingyar culture ore íte cúndor gorí 20 minit háñsa-háñsi buzaiye. E duwa gura fua dekílam de, uggúa Ma Wai Wai nu, ar uggúa fua íba Bangladecor kempottú aiccé de. Ítara honó UN ainné de no. Amerikar government e university r mazé fonná foribálla tare ejazot nama diyé na aiccé de. E duwa fuain Iíne dekílam de, mane Rohingya hotábattára kessú ítara parliamentor mazé ze department ók, iskulor department, fulicor department, militaryr department, tarfor montri department, endilla dóilla department ókkol asé de, iínor mazé uggúa uggúa mitin ókkol ó. E fuadini uaye Rohingyar hotáre Maa Wai Wai niye tin bar diye, e fuaite ek bar diye. Te bidecor mazé lidar dóra foille, lidar hoó foille, tarare hoó foribó de. Decor bútore lidar hoó foille Abu Ammar, Maulana Mustak sáb, Cék Burhán, Maulana Abdul Hálek. Ítara sairzonoré hoó foribó de. Rohingyar ek lombor lidar óile ítara sairzon, dui lombor lidar óile eçé Amerikar departmentor mazé, parliamentor mazé hotá tulí dóijje de ítarare. Te tuáñra Thanki, Salain, tarfor Shwe Maung, Parvin, tuáñra 10 zonor mocuwarar mazé honódin Rohingyar mojlisor mazé de Rohingyaye sual goille juab di no faro de hodin goór. Rohingyaye sual goille, tuáñrar lidar buli hoór, tuáñrare sual goille mottor fung haçi dibo lo. Beci sual goille yián no táke, ítare lezaiyare eçé Milwaukee mazé zuta maitto sailo. Báiggo nosib asé, mane hone fulic mate hoó zani, fulic aisé ani felai, zanaile lezaiyar, mane matár talu hedin fari zaito. Ta abar tuáñra lidar, lidar buli hoiyé nizore nize tuwó de, tuáñrar endilla uggúa bekuf, tuáñrar elome iíne tuáñrare endilla ken bekuf banai félaiye, yián to hoi no fari. Obaziyol koumore ar hotókkal foraiba? Koum yá ziro asé de koumor de tuáñrattú aró 10 gunna ahol ola, 10 gunna nengeri ola. Buzón né? Tuáñra hare kengori lidari goittó sór? Koum ibá honnúa tuáñra buzí no faro aijjó. Duniyar kuna kuna zai foóñsce goi de koum ibá, no Rohingya koum ibá. Te tuáñrattú aró demak no táile ítara duniyar kuna kuna zai kengori foóñsce goi? Ekkán citizen sára. Bormar Myanmar mazé añárar citizen sára duniyar kuna kuna zai foóñsce goi de hodin manúic, buzón né? Te ítarare tuáñra lidari goriba hoile tuáñrare uggúa dhoóñr bekuf fua no foribo né? Dhoóñr bekuf fua no foribo, dhoóñr mani yattú aró dhoóñr ar nái eri bekuf. Obaziyol bóki táki ar hoto goriba? No goró na. Eçe aró maiyafuaye uggúa millibó. Are afsus. Gura táite ekkán hotá hoilam. Bormar decór mazé zedin maiyafuainde lidari goribo, hedin Bormar dec yián fana ói zaibo. Aung San Suu Kyi lidarir nam dóijje de hedin dóri cúru. Ebbe goni zaniban. Ín añí sair jomator bosór hoilam de hotá, sair jomator. Bormar decór mazé zedin maiyafuainde president goribo, maiyafuainde montri goribo, tíaibo, hedin Bormar dec fana ói zaibo. Ze tarikor mazé Aung San Suu Kyi lidari goríbolla buli tíaiye, hé tarikottú dóri Bormar dec fana óite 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 durail diri. Te obaziyol, e Parvin yó bóle lidar. Maa Wai Wai niye lidar hoó lai de. Ma Win Win honíkkare hoiyé de yían lidar buli añí. Híbaye Rohingya koumor furani loi héndilla parliamentor mazé dui ekbar hotá buzáiye de, íbare honíkka buzáito hoiyé de yían, íba nize baziye nizor koumor mane dukkór de cúkkor kahanire buzáiye de. Añí insáf saibó. Buzón né? Te hoó foille taráre hoó foribó de na, lidar añárattú, pablikottu. Tuáñra goru moicor lidar, tuáñra mane goru moicor tuáñra de obottá tuáñra. Rohingya musolmanoré ze duggúa hotol gorí felaiyó, Arkanor mazé Mogoré bisi, militerire bisi. Aiyér beci deri nái, gobáiya azzon neillíya. Bangladecóttu háram ói zaibói tuáñralla buli. Kiyólla? Zero pointor mazé maijjó de héçe bútore Bangladecór uggúa mein manúic cóhid ói giyé de, íba hone goijjé de yían, hone goráiye de yían, yá ezzon baire yá baba. Buzón né? Bangladecór manúic ítare tuaibó, tuaibó de kiyólla, ziyól dibolla né? No. Gobálla, gobálla tuaibó. Híte zodi Bangladecót goille, manúic íba zodi Bangladecót goille, óile tuáñralla Bangladecót yían yó háram óibo. Buzí faijjó de yían acá gorí. Gom lagile dua goríba. Ar zodi hóraf lager, guccá bezar no óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.